Sanibonani molweni, ndiyanamkela kweSCTV ngesiXhosa. Ugqirha ke uqhubekile ke exelela uzethu into yoba ubomi bakhe buki-high risk, kumele akhethe ukuphila uphile umntana. And ke ngoku uzethu uthi yena akasafuni isisu sakhe sikhutshwe and uthi uyayazi into yoba bengamfuni lo mntana but ngowakhe and ufuna ukumgcina. Kuthiwe ke ikhona ke indlela engenziwa ke i-procedure ethile yoba kuvalwe isibeleko esi. UThumeka ugqume kuqala ke guys ke esithi yenzeni kaloku yenzeni. Hayi ke wakhuzwa nakazethu ngoba kaloku udikwe nguThumeka ofuna usana apha ongenandaba nozethu. Kuthiwe ke ingxaki iyabiza le procedure and ke ngoku i-medical aid kazethu ayikhavi yonke le nto ezokwenziwa apha, imali yayo incinci and iyi-high risk kakhulu and ininzi into engenzeka kuwe zethu. Umzimba wakho u-weak kakhulu njengangoku, kwamthungo wakho ungaqhaqheka kugqibele sekune-emergency miscarriage. Hayi ke kubi ke guys, kuvele nje kwamuncu ke kumntu wonke ke. But uThumeka ke enguThumeka uvele wagqwasela ugqirha ke esithi uthetha kanjani xa uthetha ngokufa komntu ingathi uthetha ngento engento. Uthi awunalo igunya lokuthetha kanje ngomntu. Esithi ke into yoba kuzophila okanye kuzofa bani awunalo igunya lona. Ugqirha uthe apha sithetha ngeento ezi-medical. UThumza ke ulwela usana lwakhe, ufikile yena ulwela uzethu wakhe. Hayi ke uThumza ke uye wathrowa ii-tantrums ke esithi kulo gqirha wena wawufuna nje medical school xa ungenalo icebo. So ugqirha uxakene nento but ke wancede uzethu ke wathi yena esithi khanimeni ndicela ke futhi nindiphumele nonke apha. Bayaphuma ke guys bonke baphume benyoshoza ke apho uzethu esithi yabacela. UThumeka uthe sengaphandle ke waya kumama kazethu efuna ukumhaga, umtshovela apha umama kazethu akafuni uyihaga kaThumeka yena. Ufike kwakhe ke wakhe waxelela uHlathi ke into yoba makhe baguqe bakhe bathandaze. Baye bathandaza ke noHlathi ke ethi ke olu sana linatyani uyacela uThixo angamthathi, ucelela nozethu amphe ukomelela nezicelela naye uxolo ngendlela wamphatha ngayo ke uzethu. Ngapha noXolani naye uphetheke kakubi, uthi unoko uzethu akayidizeyivi le nto, ubhizi ubala ke iimali zakhe. Uthi nale mali naye ayinokonela kwale nto yenziwayo but ke sendiyenzela nje kukongeza because umntana wabantu akayidizeyivi yonke le nto lena ke. So uye wathandaza ke nonina ke, uyakhala kuXolani ke guys, kubi njena because ke seyamthanda shem uzethu. So qhawa yena ke after ephuma esibhedlele uye kuLazarus apho afike wamcacisela khona ngokumitha kazethu nento eyenzekileyo yokuba kwenzeke ntoni and bakweyiphi iposition njengangoku. Emcacisela ke ngelithi ke i-medical aid yakhe i-option ephantsi ngale ndlela uba akazukwazi umbhatala. So ubezomchazela ngesithi ke ucela ancede ke uzethu ngemali because uyamazi uba wayemthanda kangakanani ke ulikamva. UHlathi yena kwelinye icala uncokola noThulani uthi udinga nje umntu yena angambhleyima ngayo yonke le nto. Uthi uyasibona isandla sikaThumeka, uThumeka ngulo mntu anguye, uyambona and ke ngoku ngeke abe sethetha nto ngayo. But esithi eyi kodwa nozethu hayi lo mntana andimandastendi into yoba uyenza kanjani into enjena. But uThulani kuye wangenela esithi asikwazi ukumsola uzethu because ubeseyoyika ininzi into adlule kuyo. Khumbula uba umithele umntu ongasekhoyo kwasemhlabeni, so akukho easy nangakuye. So uThandeka ke yena after ethethe noXolani ke wava ubuva ubuhlungu bukaXolani, uphinde waxoxa makaye esibhedlele ayozibonela ke uzethu eyedwa. Ufikile ke phaa uzethu ke ebekhalaza esithi uthunyiwe nangabantu bakamabandla ubuzojonga into yoba umntana ithini into yomntana. So uThandeka utshilo ke into yoba no, mna ndizokubona apha ndizelanga nto yabantu bakwamabandla nantoni, ndizompha nje isapoti. Empha ke namazwi amamolezayo ke esithi isigqibo sesakhe noba ugqirha angathini yonke into ezokwenzeka kuye njengangoku iyobe isigqibo sithathwe nguye. Ethi nje themba nje uThixo uza kunika amandla ukuzokuthwalela futhi lo mthwalo. Uzethu ke bekhala ke guys wabe seyokhalela ke esifubeni sikaThandeka. UThandeka guys ungumama, I wish benguye umamazala kazethu more than uThumeka. ULazarus ke guys walile ke ukumnceda uqhawe esithi noko kudala yena noHlathi benyukulana, kucela ukhe abuye umva kulena imeko. Uqhawe ke guys uvele wacaphuka ke esithi hayi ke bendikuthembile noko bendisithi wena wohlukile kunabanye abantu but still uyafana nabanye bonke abanye abantu, andikuandastendi. Umshiye apho ke uLazarus enemibuzo uba aqhubeke amncede nalo mntana okanye enze kanjani. Ngapha umama kazethu yena uncokola nozethu uthi ke kuzethu in fact uzethu uthi ke yena kumamakhe yena kwakumele into yoba ndivavile wamamkela nje lo mntana zisuka
unina uthe makayeke ube ezisola ngayo yonke into. Uthe ikhona indlela ozokwenza ngayo erayithi, yena akazukwazi ukulahlekelwa ngowakhe umntana. Uzethu ubuzile ke wehleli ngempundu ke ngoku ebuza ethi, mama uthetha ukuthini? Wathi omnye, into endiyitshoyo into yoba andizukwazi mna ukulahlekelwa ngumntana. Wathi omnye, hayi uba andicingi uba uthetha le nto ndiyicingayo. Wathi omnye, nje nditsho loo nto. Uthi omnye, uthi mandibulale umntanam? Wathi omnye, ewe, makube njalo. So uzethu ke guys ke uxakene nento ngoba kaloku umama ke ngoku umfuna efile umntana, kanti uzethu ufuna umntana ephilile. So asazi noba yeyiphi eyona yona ezokwenzeka. Enkosi, ndicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.